Hola a todos, hoy les quiero presentar este caso con un apiñamiento severo inferior, desgaste oclusal muy fuerte por bruxismo y pérdida dental bastante grande debido tal vez a la posición de los maxilares y la inclinación de los dientes tal como se ve en la radiografía de perfil. En la radiografía panorámica vemos que perdió un diente en la zona superior izquierda y el desgaste grande que tienen los dientes con permanencia de algunas cordales. Aquí vemos que para el tratamiento lo primero que hicimos fue poner unos topes que nos aumentaran la mordida, porque si no, no iba a ser posible ni poner brackets ni tampoco funcionar en lo que hicimos, que fue restaurar la dimensión de los dientes y el tamaño de los dientes a la posición normal que tenían, porque inicialmente le habían hecho unas carillas que realmente destruyó arreglándole la posición de los dientes. Así que como vamos a hacer ortodoncia, lo que vamos es dejar que los dientes que están rotados, que están salidos, sigan así, pero devolviéndoles el tamaño normal. Para eso tuvimos que necesitar y poner los topes. Luego de esto ya pusimos los brackets. Aquí vemos la diferencia de la mordida y también en esta vamos a poder ver que tiene canteada la mordida, es decir, presenta más encía a un lado que a otro. Por eso en el montaje de los brackets superiores hicimos un montaje diferencial para ayudar a que esa mordida que tiene canteada empiece a bajar. Cuando vemos lo que realmente finalizamos haciendo, se nota que nos tocó colocar en los premolares inferiores forma de canino. Así empezamos este caso. Vamos a ver. Te invitamos a dejar tus comentarios sobre el caso y cualquier inquietud. Será atendida por nosotros en cualquiera de las redes sociales o teléfonos que te damos a disposición. Buen día.